Lam artian, tamita dalil watée ikheun lé goe, wujud. Ha, peue teuma wujud? Wujud na Allah. Toh dali na Allah? Dali na dua jih. Na dali ijmali, na dali tafsili. Nyan. Beujeuet ata nyan. Han jeuet teuh, iman na peundapat nyang geukira paih. Han sampai jeuet kafé. Mantong nyoe peue kureueng lom dayah. Phon peue kitab beuet? Sinjin. Akidah Islamiyah. Lheueh nyan peue kitab? Lheueh nyan, Akidatul Awam. Lheueh nyan peue kitab? Kon, Jauharah Tauhid. Na Matan Sanusi lom. Lheueh nyan Kifayatul Awam. Lheueh nyan Hudhudi. Lheueh nyan Ummu Barahin. Ya. Dua uroe hana geupajoh bu nyan seudeh that. Aulia awai, 40 uroe hana geupajoh bu. Yanbaghi, sepatutnya, ya, sepatutnya mesti, ya, mesti bagi penuntut ilmu, oleh bahwa ipiléh ia daripada tiep-tiep ilmu akan sebagus-bagusnya ilmu. Akan sebagus-bagusnya ilmu. Nyang peurtama ilée, terhadap penuntut ilmu mesti harus dipiléh ilmu nyang göt. Mana ilmu nyang brôk? Ha, tu yue peugah, ha. Ilmu nyang paleng göt. Berarti na brôk, na göt, na paleng göt. Ha. Di antara ubena ilmu toh nyang harus didahulukan, nyang keu nyan ipiléh. Teutapi bék piléh keudroe. Nyang meuseu ureuëng droe. Nyoe kon, ya, abeueng tu. Kitab nyang ka neubri hidayah, nan teupeu awai droe gampông. Ha, meusaboh kitab nan teupeu, nan teupeu tu. Jadi, trok keunoe geupeugah lé gurée nyan tu. Ya, tapi gurée pih kon lagée geutanyoe. Lagée gurée awai. Deuh baten murit watée kalon. Nyoe ureuëng nyoe ubat cocok jih. Nyoe ureuëng nyoe iéleumé cocok. Ma uroe nyoe na lagée nyan lom. Hana ka keuh lagée na ju. Lagée na ju. Meunyoe neuneuk mudeb lagée nyan, neumudeb masa Abu Hanifah droe. Teulat lahé droe. Salah neumudeb, bak jameun nyoe nyang mudeb. Jareueng lagée nyan. Jadi, meunurot masa jih. Uroe nyoe berarti nyang geuteuntukan hidayah, lagée kurikulum dayah kan keuh lagée nyan aju. Ha, piléh iéleumé di antara ubena iéleumé nyan nyang paleng göt, nyang keuh nyan. Toh iéleumé nyang paleng göt? Ma yahtaju ilaihi. Nyang keuh nyan, nyan tafsir lah. Bèk teuh hana muphom. Tafsir. Dan nyan. Meuseu ta'ataf nyang berarti rhot keu maf'ul, ya kan takheun. Nyan. Tafsir. Tafsir. Akan barang yang berhajat ianya penuntut ilmu kepadanya barang. Dan barang yang berhajat ianya penuntut ilmu ilaihi kepadanya barang. Pada urusan yang berkaitan dengan agamanya penuntut ilmu. Ya. Pada urusan yang berkaitan dengan agamanya penuntut ilmu. Ya. Fil hali, pada masa sekarang. Masa nyang teungoh dihadapi lé jih nyan, peue teuma nyang berkaitan ngon jih? Peue teuma urusan agama nyang meuikat ngon jih? Seumayang meuseu. Bri teupeue lé iéleumé teuntang seumayang. Kamoe, ha? Nyoe tanyoe na wajéb haji kah? Hana, berarti dah hana tateupeue, hana meusalah, ha. Puasa. Ka lheueh kah? Ha, ka lheueh. Jakeuet. Nyang meu-ue ata ninoe nyang peulara kaméng na. Nyan hana meusalah, hana teupeue bèk keudeh. Hana teupeue bèk keudeh. Nyoe beutateupeue lé, nyoe geutafsir pertama, geutafsir toh nyang paleng göt. Nyang paleng göt adalah iéleumé nyang peureulée si peununtut ilmu keupada iéleumé teuseubut. Nyan. Bak urusan agama yang berkaitan urusan agama nyan dengan si penuntut ilmu. Peue teuma nyang ka berkaitan ngon jih fil hal, pada masa nyan. Ya, seumayang, iman beupah. Meurunoe iéleumé lé, iéleumé untuk sah seumayang. Iéleumé untuk meusuci, ya, maksud. Iéleumé untuk peue lom, peukuat akidah. Nyang jeulaih tanyoe inoe fiqah. Ya, tanyoe ka meusaboh aju, dumpeue trok bab peumerdeka lamiet na beugét. Lamiet tan, peumeureka na. Ha, kadang muprang ukeue ngon lôn. Ha, muprang ukeue. Tapi meunyoe tanyoe dak tabeuet that pih tu, ya lagak-lagak han tapeumeureka, insya Allah. Ha, nyang ancô-ancô ngon istilah muto SE jameun. Karena muto corona, muto corona awai. Kon Corolla, corona nyang miyueb nyan lom. Nyang geu-geu nyan tapeumeureka. Nyang meuturuki sang nyan, nyan tapeumeureka. Ha, tabeuet-beuet tok cit tanyoe. Ha, ka. Kemudian barang yang berhajat ianya penuntut kepadanya barang fil ma'al, pada zaman yang selagi akan datang. Pada masa ukeue. Peue teuma nyang peureulée jih? Oh, karab trok puasa. Meurunoe masalah puasa. Nah, kemudian barang yang berhajat ianya penuntut ilmu, ilaihi, kepadanya barang, fil ma'al, pada masa yang akan datang. Iji hal nyoe na dua arti nyoe. Na hal sesuatu yang datang bagi insan, seumayang, puasa, jakeuet, na arti nyan hal. Na arti hal lawan mustakbal. Ideh likot ka lheueh han bak phon, na arti hal lawan mustakbal. Nyoe mudah-mudahan, ya, ngon geukheun ma'al ukeue hal ideh lawan peue? Lawan mustakbal. Ileumèe nyang teungoh dihadapi lé jih. Ya, bak masa nyan, peue teuma nyang berkaitan ngon jih lam masa nyan. Ya, lagèe tanyoe uroe nyoe, peue teuma nyang meuikat ngon tanyoe? Seumayang, seumayang ngon peupah akidah. Nyang keu nyan tateupeue. Ukeue kadang jeuet keu toke tanyoe. Peue na amin? Amin. Kok meuamin ha tanyan? Jak beuet bèk rencana hari jeuet keu toke. Meunyoe jeuet alhamdulillah, hana jeuet. Mana peugah mah? Nah. Ukeue jeuet kadang kaya tanyoe na toko tanyoe ibeureunuan nyan mandum adat tanyoe. Saboh pintoe sagai tagoe. Nah, kan? Nyan ka meurunoe bak haji teuma tanyoe. Nya. Masalah jakeuet. Meurunoe bak jakeuet. Ha, meunan. Jadi, yang paling penting, bak masa yang teungoh dihadapi dan bak masa yang akan datang. Wa yuqaddima, dan, ya, mesti lom didahului ia akan ileumèe tauhid. Ha, dan mesti, ya, nyang gata keudeh bak ayyakhtara, ayyuqaddima lagu. Mesti didahului ia akan ileumèe tauhid. Ya, ka. Ileumèe untuk peue kan? Mengesakan Allah. Ha. Jadi, nyang peureulèe peugah ilèe, nyang harus takedepankan beuna ileumèe tauhid. Ya, ileumèe tauhid. Wa ya'rifallaha ta'ala bidalil. Dan mesti ikeunal ia penuntut ileumèe. Dan mesti, ya, ikeunal ia, ianya apa? Ianya penuntut ileumèe akan Allah Ta'ala dengan dalil. Dan mesti dikenal ia akan Allah Ta'ala dengan dalil. Beutaturi Allah ngon dalil, nyan wajéb nyan. Allah wujud. Toh dali na Allah Ta'ala, nyan beutaturi nyan. Ha, Allah qidam. Toh dali qidam Allah. Allah baqa, toh dali baqa Allah. Nyan beutaturi mandum ah. Toh ya buet-buet. Ya, ayo cakap. Alah, Mubrahim beuet pun mikir. Orang tu kabur ikam. Nah. Ha? Beutaturi Allah ngon dalil. Bèk sabe-sabe geutanyoe meupunjot lam martabat taklid. Taklid tabi-tabi, ikot gob, ikot gob. Na Allah teungku? Na. Toh dali na Allah? Nyang peureulèe kah Allah peue dali? Allah, meunyoe Allah peureulèe, yakin mantong ka jeuet. Dali bak gob teuh. Ha, dali bak gob. Ha, maka payah apa ya? Muturi Allah ngon dalil. Ka. Fa inna imanal muqallidi, maka bahwa sungguh iman, keyakinan ureueng nyang taklid, muqallidi, orang yang taklid, sekalipun ada ianya iman itu sah, sahih. Sekalipun ada ianya iman itu sahih di sisi geutanyoe ahli sunnah wal jamaah. Meunyoe bak Mu'tazilah hana sahih, nyan ingat. Maka bahwa sungguh iman muqallid, sekalipun ada ianya iman muqallid. Muqallid peue? Ureueng ikot gob. Ya, ureuëng ikot gob, meunan aju ilée. Ya, sekalipun ada ianya iman itu sahih di sisi geutanyoe, soe geutanyoe nyan? Kon awak Beularieng, beutôi cit? Ahlu sunnah wal jamaah nyan droe Teungku Idin keu geutanyoe. Nyan ka teuingat droe. Oh, berarti na cit tanyoe lam kitab. Ahlu sunnah wal jamaah. Ya, di sisi geutanyoe ahlu sunnah wal jamaah. Walau iman mukallid na peundapat nyang geukira jeuet dalam ahlu sunnah wal jamaah. Peundapat kuat teuntang jeuet tu. Peundapat kuat teuntang jeuet lagée lam Kifayatul Awam, kan ya kan? Na nyang peugah iman ureuëng taklid nyan jeuet keu kafé. Na peundapat ulama nyang lagée nyan. Teutapi na phui bacut. Na nyang peugah jeuet. Ya, jeuet iman mukallid. Sekalipun sahih ianya, sekalipun ada ianya iman itu sahih di sisi geutanyoe. Geutanyoe apa? Ahlu sunnah wal jamaah. Akan tetapi ada ianya mukallid, ureuëng nyang taklid gob lam ileumé tauhid. Ya. Ka. Tetapi ada ianya apa? Nah, si mukallid itu berdosa dengan tinggai istidlal. Putra istidlal mencari dalil. Ya. Tapeuseubut, ya, sesuatu yang berkaitan dengan Allah dengan dalil, nyan istidlal. Ya, tamita dalil. Tapeuseubut wujud Allah ngon dalil. Tapeuseubut baqa Allah dengan dalil. Tapeuseubut kudrah Allah dengan dalil. Ha, lam artian, tamita dalil, watée ikheun lé gob, wujud. Ha, putra wujud. Wujud na Allah. Toh dali na Allah. Dali na dua jih. Na dali ijmali, na dali tafsili. Nyan. Beujeuet ata nyan. Han jeuet teuh. Iman na peundapat nyang geukira paih. Han sampai jeuet kafé. Ka, teutapi tanyoe meudosa cit. Pakon meudosa? Ngon sabab lalée hana tamita dalil terhadap apa saja yang berkaitan dengan Allah Taala. Man tanyoe peue kureueng lé dayah. Phon peue kitab beuet. Sinjin. Akidah Islamiyah. Lheueh nyan peue kitab, lheueh nyan. Aqidatul Awam. Lheueh nyan peue kitab? Kon, Jauharah Tauhid. Na Matan Sanusi lom. Lheueh nyan Kifayatul Awam. Lheueh nyan Hududi, Hudhudi. Lheueh nyan Ummu Barahin. Nam boh. Keu ka lagée tauhid malaikat. Nam boh kitab. Keu ka tauhid nyan. Teutapi bacut deuk ka kengkot keu Allah, nyan dum tingkat awak nam boh kitab. Nyoe lagée hana lé geupeureumeun tan droe ku lé Allah. Ka lhée uroe ka tanggong pajoh bu. Itanyoe na nyang seudih ceurita, seudih. Cukup seudih, teuingat that lôn bak saboh jan, bak watée nyan, udeb i dayah. Dua uroe hana lôn pajoh bu. Nyan jeuet keu seujarah nyang nyan. Dua uroe hana pajoh bu, seudih that. Aulia awai, 40 uroe hana pajoh bu. 60 uroe hana pajoh bu. Hana jeuet keu ceurita, tanyoe dua uroe. Nyan jeuet keu ceurita nyang paleng menyakitkan. Cukup seudih lah udeb. Droe keuh hana karasa nyan udeb i dayah. Kiban ka pike udeb i dayah. Lôn hai. Nyang kam peungalaman lam bagian nyan. Cukup phé udeb. Dua uroe na nyang hana ukalon teumon bu, bu tok na. Tan geuteupeue ureueng awai nibak geuh nyan. Na 3 minggu, meubreueh dan geuturi. Meubreueh dan geuturi, nyan na deungo. Berarti nyan peukara nyang seudih that bak geuh. Tanyoe kureueng uroe nyoe tapeugöt até. Kureueng. Tanyoe lam até, tanyoe gob mandum tanpa. Tanpa. Trok Allah hana paih. Ileumèe padahai na. Trok Allah takritik. Nyoe, nyoe, nyoe. Nyoe, nyoe, hampa. Hampa, tapi hampa. Ha. Nyan até nyang apa? Payah peugah até, peugah até ka ngon ileumèe tauhid, ngon meurah jih ngon ileumèe tasawuf. Tazkiyatun nafsi, membersihkan jiwa daripada penyakit-penyakit nyang hana göt. Ha, meunan cara jih. Ka.